Cumhurbaşkanlığı seçimi için geri sayım başladı. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce, Sinan Oğan'ın adaylıkları kesinleşti. Kamuoyu araştırmacısı İhsan Aktaş katıldığı canlı yayında yaptığı son anketin sonuçlarını paylaştı. Seçim sürecine giren Türkiye'de deprem felaketiyle ilişkili güven sorularının yöneltildiği ankete depremzedelerin de katıldığı aktarıldı. Aktaş 3000'den fazla seçmenle görüşüldüğünü aktardığı ankette iktidar, muhalefet, depremle mücadele, Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu ekseninde sorular yöneltildiğini belirtti ve sonucu duyurdu. Genar'ın elde ettiği veriler dikkat çekici. Genar'ın son seçim anketi sonucuna göre, AK Parti, birinci parti olmayı sürdürüyor. AK Parti, yapılan kamuoyu yoklamasında %40,6 destekle açık ara zirvede bulunuyor. Diğer partilerin oy oranları ise şöyle. AK Parti, %40,7, Cumhuriyet Halk Partisi, %23,1, HDP, %10,8, MHP, %7,6, İyi Parti, %7, Memleket Partisi, %4,7, TİP, %1,9, Yeniden Refah, %1,4, diğer, 2,8. İşte İhsan Aktaş'ın detaylarını verdiği son anket çalışmasının sonuçları. Cumhurbaşkanlığı seçimleri ikinci tura kalsa ve ikinci turda yalnız Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu olsa, siz oyunuzu kime verirsiniz? Recep Tayyip Erdoğan, %52,3. Kemal Kılıçdaroğlu, %47,7. Kahramanmaraş merkezli deprem, ülkemizin bugüne kadar gördüğü en büyük felakettir. Evet katılıyorum %96,5. Hayır katılmıyorum %3,5. Depremden sonra devletin tüm kurumlarının büyük bir gayretle ve samimiyetle mücadele ettiğini düşünüyorum. Evet katılıyorum %63,6. Hayır katılmıyorum %36,4. AFAD öncülüğünde depremden etkilenen vatandaşlarımızın diğer şehirlere tahliye edilmesi konusunda ne düşünüyorsunuz? Olumlu buluyorum %83,6. Olumsuz buluyorum %16,4. Sizce Türkiye bu depremlere karşı yeterince hazırlıklı mıydı? Hayır hiç hazırlıklı değildi %78,4. Kısmen hazırlıklıydı %14,3. Evet yeterince hazırlıklıydı %7,3. Yeniden yapılanma sürecinde Cumhurbaşkanı Erdoğan mı, yoksa Kemal Kılıçdaroğlu mu daha başarılı olurdu? Recep Tayyip Erdoğan %65,1. Kemal Kılıçdaroğlu %34,9. Sizce muhalefet iktidarda olsaydı, bölge böyle büyük bir doğal afet ile baş edebilir miydi? Hayır %67,6. Evet 32,4. İhsan Aktaş anketin sonuçlarına dair yaptığı değerlendirmede Başkan Erdoğan ve AK Parti'nin depremle ilgili samimi ve hızlı çalışmalarının oy oranlarında bir kayıp yaşanmamasını sağladığını aktardı. Pandemi sonrası ekonominin allak bullak olduğu dönemlerde AK Parti böyle bayağı bir gerilere gelmişti. Yani kendi oy oranı açısından. Cumhuriyet Halk Partisi 26,5'u devirip 27'ye gelmişti. Hani o Kemal Bey'in her zaman tweet attığı AK Partilerin de bir hafta onu konuştuğu dönem vardı ya. HDP buralarda hiç değişmedi. İyi Parti'nin oyu da o zaman 13,5'lardaydı. Kaç ay öncesi bu? Yani 8 ay önce. 8 ay önce. 8 ay önce de muhalefet Millet İttifakı kazanacağız diye bir karar verdi. O gün bugündür zaten koltuk paylaşıyorlar. Nasrettin Hoca'nın yaşı gibi onu hiç değiştirmediler. Şimdi pandemi bitti. Ekonominin hararetini AK Parti düşürdü. Enflasyonu dengeledi. Ve vatandaşın oy verebileceği ya da vatandaşın sorunu olan 10 tane her biri 1 milyonla 3 milyon insana karşılık gelen meselede adım attı. AK Parti işte enflasyonu dengelediği zaman biraz iyileşme. Konut hamlesi geldiği zaman biraz iyileşme. Ekonomi toparladığı zaman, ihracat rakamları iyi geldiği zaman, işsizlik azaldığı zaman ya da 1,5 milyon öğrencinin borçlarını sildiği zaman, 2,5 milyon esnafın hacize düşmüş borçlarını sildiği zaman TOG'un açılışı geldi. EYT'nin açıklanmasıyla beraber de böyle 40 ile 42 arası veya 39-42 arası bir banda geldi.
Ben zaten bundan sonra bu yükselişin çok böyle devam etmeyeceğini düşündüm. Çünkü AK Parti'nin oyları zaten 42-43'tü önceki seçime bakacak olursak. Yaklaşık 3-4 aydır da durum hemen hemen burada. AK Parti 41-42, Cumhuriyet Halk Partisi 21 ile 23 arasında. Mesela geçen ay 22 idi oyları, bir önceki ay 21'di. İYİ Parti'nin allak bullak olmasından dolayı Cumhuriyet Halk Partisi İYİ Parti'den bir puan oy aldı.